Al toque nomás, ok. Preparas un segundo asiento llamado asiento por destino. Asiento por destino, otros lo llaman asiento por transferencia. El asiento por destino en sí, ¿cuál va a ser su función? Simplemente el de controlar. Control. ¿Pero control de qué, profesor? ¿Qué cosa va a controlar ese asiento contable? No. Nada más, ese es su función. ¿Soy claro? Ok, muy bien. Ahora, te voy a dar la dinámica contable, el manejo de las cuentas, cómo usted lo tiene que procesar. Observe. Acá se presentan dos asientos contables. Uno es específicamente con la cuenta 60. Cuando en el asiento contable se presenta esta cuenta, que ya lo hemos hecho, ¿se acuerdan cuando preparamos el diario? ¿Ok? Y usamos una subcuenta, no se sabe cuál es. Recuerda que el importe del elemento 6 siempre lo vas a ubicar ¿dónde? En la. ¿Por qué? A la pregunta, ¿ingresó o no? Un gasto. ¿Ok? Muy bien. Eso es relativo a la cuenta 60. Ahora, las siguientes cuentas que te voy a presentar acá. La 61, la 62, la 63, la 64, la 65 y la 68. ¿Ya? Cualquiera de estas cuentas, su importe siempre ¿dónde va a estar? ¿Dónde va a estar? En el débito. Excepto, ¿qué cuenta? 66, 67 y 63. ¿Por qué excepto? Que cuando usted prepara un asiento, usando una de estas cuentas, ¿qué significa? Que no va a tener control. No va a haber un asiento por destino o transfer. ¿Estamos? ¿Cómo sería el asiento de control cuando en el asiento solamente participa la cuenta 60? Nada más. Observemos. Al debe que vas a registrar, vas a registrar una cuenta del elemento. ¿Ok? Y en el haber, ¿usted qué cosa va a registrar? La cuenta 61. Ahora, ¿qué código? Eso depende de la cuenta que usted haya usado acá. ¿Y qué pasaría si en el asiento contable se presentara cualquiera de estas cuentas? ¿Cómo lo voy a controlar? Le voy a poner acá la dinámica contable. O sea, ¿cómo lo tienes que procesar? Al debe vas a reflejar una cuenta del elemento y todo contra la cuenta 79. Ahora, si hablamos del elemento 9, ¿okay? Vamos a manejar las siguientes cuentas que yo voy a crear, ¿okay? No del plan contable. La 94, que lo vamos a llamar gastos administrativos o gastos de administración. Una 95, que lo vamos a llamar, ¿qué cosa? Gastos de ventas. Y la 96, que lo vamos a llamar gasto final. Ahora, ¿cuál de estas cuentas, profesor, va a ir acá? Ejemplo, dígame, el caso de la planilla de pago, ¿no? Se formula la planilla de pago. ¿Es un gasto, sí o no? Dígame, ¿cómo clasificaría qué gasto sería la planilla de pago? ¿Administrativo, ventas o financieros? Administrativo o no. Eso significa que esta cuentita, ¿dónde tiene que ir? ¿Dónde tiene que ir? ¿Acá o no? Contra la 70. ¿Claro hasta ahí? Otro ejemplito.
La empresa tiene por pagar una factura por publicidad. ¿Ok? Dígame, al momento que vayamos a hacer el asiento por destino o transferencia, ¿cuál de estas cuentas voy a usar? ¿Cómo lo clasifica la publicidad? ¿Es un gasto de ventas o no? ¿Sí o no? Entonces, esta cuentita que usted ve acá, ¿dónde lo va a ubicar? ¿Dónde lo va a ubicar? ¿Acá o no? Contra la 70. Entonces, resumiendo, ¿ok? La cuenta que yo vaya a poner acá depende de la clasificación del gasto que yo haya generado por la parte del asiento por factura. ¿Ok? Muy bien. Ahora, para que me entienda mejor este panorama, vamos a preparar algunos ejemplitos. ¿Ok? Observemos por acá. Número. No sé si te acordarás de esta operación que voy a poner. Compra de